Un ta pasobra tin un investigashon unda ku ta esei ke men ku Costa Tranca. Na bestuurskantoor tambe tabatin un investigashon poko tempu ei tòg den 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 un den un kaso ku nan a drenta na bestuur. Esei ke men ku bestuurskantoor a paralisá. Niun minister mas un traha desde e dia ei. No tòg, bo ta sigui traha, bo ta hala un banda e parti di investigashon, bo ta respet'é, bo ta sigui drei. Dep simpelmente ta falta di kurashi, falta di kohon, falta di guia, falta di vishon di parti gobièrnu ariba dep. Bo departamento ku tin ku ta e katalisador di bo ekonomia, bo tinele gewoon den koma. M'a bisa den pasado i mi ta ripitié, dep a hòrta terenonan di hendenan akinan na Aruba. Ta un kantidat di hende ku ya kaba tabata tin den nan man pa nan por haña nan terenonan i lamentablemente te dia djawe Nan ta wòrdu nengá, pero nan ta wòrdu bisá dikon. Paso ta fásil tòg, paso abo komo siudadano tin ku bai paga un abogado, abo si tin ku bai gana bo kaminda di hues, i mira kuantu kaso a wòrdu ganá kaba den korte. Pero kuantu hende tin e plaka pa paga pa bai un abogado pa bai hues? Ke men dep a hòrta durante sinku aña largu terenonan di nos siudadanonan, di nos komersiantenan, kambionan, trabounan simpel, un kambio pa un uitbreiding na dep, kambio di un woning pa un komersial. Tur kos tranká, bo ekonomia tranká. I bo ta weta un gobièrnu ku simpelmente ta purba skonde su mes patras di ku no, e departamento ta depolitisá. Nònsèns di marka mayor. Nos mester stòp di aseptá pa nan bisa nos ku dep ta depolitisá. Pasobra dep no ta depolitisá, ta un minister ta responsabel ku ta e minister di infrastruktura ku den e kaso aki ta minister presidente.